Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Mande-mande Bapak Ibu peserta tadarus yang saya muliakan, marilah sama-sama kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Kuasa, atas rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua sehingga kita diberi kesehatan, kekuatan, rezeki untuk dapat melanjutkan kegiatan tadarus kita pada pagi hari ini waktu Indonesia, malam waktu Amerika, dini hari tengah malam waktu Eropa, dan waktu di tempat yang lain menyesuaikannya. Salawat beriring salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baiklah, mandi Bapak Ibu semuanya, kita lanjutkan kegiatan tadarus kita pada pagi hari ini, membaca juz 20 ayat 382 di saya, dan surat An-Naml surat 27. Silakan kesempatan pertama Mande Tati baca Al-Fatihah dulu ya Mande. Silakan. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu ya sebentar, Amu jadikan Mande band dulu. Ambo izin jam 8 cabut ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Fama kana jawab qaumihi illa an qalu akhriju ala lutim min qor illa qalu akhriju ala lutim min qaryatikum innahum unasun yatatahharun fa'anjaynahu wa ahlahu illam ra'atahu qaddarnaha minal ghabirin wa amtarna 'alaihim matara fasa'a matarul munzirin. Qulil hamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladzina istafa. Allahu khairun amma yushrikun. Amman khalaqas samawati wal arda wa anzala lakum minas samaa'i ma'an fa'ambatna bihi hadaiqa dhata bahjatin ma kana lakum an tumbitu syajaraha
أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون أمن يهديكم في ظلمات البر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. Ada lagi? Belum buka mic. أَمَّن يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَمَن يَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قُل لَّا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ بَلِ ادَّارَكَ عِلْمُهُمْ فِي الْآخِرَةِ بَلْ هُمْ فِي شَكٍّ مِّنْهَا عَمُونَ وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا وَآبَاؤُنَا أَإِنَّا لَمُخْرَجُونَ لَقَدْ وُعِدْنَا هَٰذَا نَحْنُ وَآبَاؤُنَا مِن قَبْلُ إِنْ هَٰذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُجْرِمِينَ وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُنْ فِي ضَيْقٍ مِّمَّا يَمْكُرُونَ وَيَقُولُونَ مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قُلْ عَسَىٰ أَن يَكُونَ رَدِفَ لَكُمْ بَعْضُ الَّذِي تَسْتَعْجِلُونَ وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. Hi-nya Ininya tidak panjang. panjang ya. Ketahanan. Kenapa, Mende? Hi-nya tidak panjang ya. Tadi Mande dipanjangin. Hi-nya. Oh iya, fihi ya. Benar nih. Ala bani bisa tuh? Boleh, boleh. Ala bani إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. Ya, alhamdulillah. Lu? Wa innahu lahudan wa rahmatul lil mu'minin. Inna rabbaka yaqdi bainahum Inna rabbaka yaqdi bainahum bihukmi wa huwa azizul alim. Fatawakkal 'alallah innaka 'alal haqqil mubin. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summat du'a idza wallaw mudbirin. Wa ma anta bihadil ummi an dolalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Wa idza waqa'al qawlu 'alaihim akhrajna lahum dabbatam minal ard ditukallimuhum annan nasa kanu bi ayatina la yuqinu. Wa yawma nahsyuru min kulli ummatin fawjam mimman yukadzib mimman yukadzibu bi ayatina fahum yuza'un. Hatta idza ja'u qala akadzabtum bi Bunya ayati. panjang. Bunya panjang Mandiul. Hatta idza ja'u qala akadzabtum
qala akadzabtum bi ayati walam tuhitu biha ilman ammadza kuntum ta'malun. Wa waqa'al qawlu alaihim bima zalamu fahum la yantiqun. Alam yarau anna ja'alna laila liyaskunu fihi wan nahar. Ja'alnanya itu nggak dipanjangkan Mandiul, langsung. Ya. Anna ja'alna laila liyaskunu fihi wan nahara mubsira. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yu'minun. Wa yauma yunfakhu fis suri Aku tidak panjang akunya. wa yauma yunfakhu fis suri fafazi'a min fis Mam, bukan mim. Mam. oh ya mam ya fafazi'a man fis samawati wa man fil ard wa man fil ardi illa man Allah wa kullun atauhu dakhirin wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamur marras sahab sun Allahil ladzi atqana kulla syai' innahu khabirum bima ta'malun. Bu Erni, buka kameranya, buka mic-nya, Bu Erni. Ya, Bunda, abis ini kakak saya boleh kan? Boleh. Manja abil hasanati falahu khairum minha wa hum min faza'i yawma izin aminun. Wa man ja'a bis sayyi'ati faqubbat Dia cuma satu ya Bu, jangan si sayya lagi ya, nggak ada ya-nya ya. Wa man ja'a bis sayyi'ati, jangan ya lagi, nggak ada ya lagi. Iya, sayyi'ati ya. Iya. Wa man ja'a bis sayyi'ati faqubbat wujuhuhum finnar. Ya, umnya jangan dengung ya Bu. Faqubbat wujuhuhum finnar. Jangan tertahan di hum, tidak dengung di situ. Iya. Oke. Wa man ja'a bis sayyi'ati faqubbat wujuhuhum finnar. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Inna
innama umirtu an a'buda rabba hazihil baldatil ladzi harramaha walahu kullu allazi harramaha walahu kullu syai'in wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atluwal Qur'an famanih tada fa innama yahtadi li nafsih wa man dalla faqul innama ana minal munzirin wa qulil hamdulillahi sayurikum ayatihi fata'rifunaha wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Bismillahirrahmanirrahim. Qasim. Tilka ayatul kitabil mubin. Natslu alaika min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumi yu'minun. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha syi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Innahu kana minal mufsidin. Wa nuriyada annamanna ala. Tidak ada ya-nya mati ya. Wa nuriduan panjang rinya tidak ada ya. Ini kecil sekali. Wa nuridu annamunna alal lazinas tud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alala. Ya. Ulang lagi deh Bu, dari alal lazinas itu jangan dipantulkan dot matinya ya Bu, jangan Alal lazis tud'ifu. Nunnya ketinggalan. Alal lazinas bukan alal lazis. Alal lazinas kan itu Bun. Alal lazinas tud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warisin. Iya, itu baru pantulkan ya Bu. Kalau jim mantul ya, ada kalau ada 5 qaf ta ba jim dal itu dipantul, jangan mati total ya Bu. Coba ulang lagi deh Bu, dari wa naj'alahum. Wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warisin. Iya. Ya, Pak Ahmad, silakan buka mic. Ya, ini Bunda. Ya, kakaknya dulu. Kakaknya, so tunggu dulu sebentar Pak Ahmad. Kakak ibunya mau ngaji. Silakan Ibu.
ayat berapa, Ibu? Langsung. Langsung aja Ibu, sambung yang Ibu tadi. Langsung. Wa nuqaddima wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junud wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzarun wa auhayna ila ummi Musa an aqdi wa idza khifti alayhi fa alqihi fil yawmi wa la takhafi wa la tahzani inna Bu, zanya tidak panjang. Tadi kalau Ibu wala takhaf enggak boleh dimatikan fa-nya karena ada ya panjang ya. Wala takhafi ya kalau mau berhenti tadi di situ ya. Ulang lagi deh Bu, wala takhafi teruskan. ya wala takhafi wala tahzani inna raduhu ilaiki wa ja'iluhu mursalin Faltaqatahu فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا zanya tidak panjang. Wa hazana lahum aduwan wa hazana. Tidak panjang zanya ya. walahum Ulang dari liyakuna lahum. liyakuna lahum aduwan wa hazana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in وقالت امرأة فرعون قرة عين لي Walak. Sedikit lagi. Lagi dari Fir'aun. malu Bu, Qurannya kecil. Udah 91. Waqalat imra'atu fir'aun Bukan waqala atim ya, waqalatim. وقالت امرأة فرعون قوة عين لي ولك لا تقتلوه عسى La taq. Ada pantulan qafnya, itu qaf bukan fa ya. لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم
ulang lagi dari faqalat Ibu. Tadi adullukum apa dibaca terlakum tadi. Coba ulang lagi deh Bu. Jangan terlalu dipaksain ya Bu. Habis suara putusin nanti diulang lagi. Jangan disambung-sambung suaranya ya Bu. Faqalat hal udullukum. Adul Bu, bukan udul tapi adul. Faqalat hal adullukum ala Adul. Adul tasdid lamnya Ibu. Coba ulang lagi Bu. Waqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfuruna lahu wa hum lahu nasihun. Wawadadnahu ila ummihi kay taqawainuha wala tahzana walitakhlama anna wa'dallahi haqqun walakinna aktsarahum la ya'lamun. Iya, terima kasih Ibu. Sebentar minta izin. Selamat datang Pak Ustadz Iqbal. Selamat datang kembali. Terima kasih sudah bergabung. Terima Iya. kasih Bunda. Pak Ustadz mana? Sama-sama Bu. Pak Ustadz mana kena? Iqbal ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya baru bergabung ini, Ibu. Ya, nggak apa-apa Ibu. Dari mana Ibu? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Jakarta. Oh, iya. Nanti aja perkenalannya Ibu-Ibu. Ya, terus Pak Ahmad. Silakan. Ya, Sekarang surat apa nih, Bu? Saya mau nyimak. Iya, iya. ya Al-Qasas. Surat apa, Bu? Surat Al-Qasas Bu, juz 20 ayat 14 sekarang. Ayat 14. Ya, Iya, 14. ya Bu. Ya, silakan Ya, Pak. ya, terima kasih. Walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Wa'il, Wabil- ain ya Pak Atta ya, jangan wa ilma jadi kayak alif ya, harus tepat membaca ainnya di tengah-tengah tenggorokan. Wa ilma. Ulang dari mana Bu? Ulang wali dari wastawa boleh. Wastawa atainahu hukman wa ilma. Wa kadzalika najzil muhsinin. Wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha فوجد فيها رجلين يقتتلان Teruskan Pak. هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين فأصبح في المدينة خائفا يترقب
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين فخرج منها خائفا يترقب قال ربي نجني Tidak panjang Pak Atta, tidak tertahan jadinya, jangan tertahan. Oh ya. Qala rabbi najjini minal qawmiz zalimin. Walamma tawajjahat tilqa'a madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'as sabil walamma warada ma'a madyana wajada alaihi ummatan minan nas wa wajada min dunihim imra'ataini. Is it? Yeah. No, sorry. I'm sorry. Walamma warada ma'a madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'ataini tazudan qala ma khatbukuma qalat Pantulkan tanya Mandin. Ben. qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير
جاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. Ya, buat yang baru bergabung, sekarang kita baca surat Al-Qasas ayat 29 ya. Boleh ikut kasih Walau- feedback Ustazah Nurniati. Ya, Iya tadi Bunda Mandehmi yang barusan baca ya. iya. Ya, Boleh kasih apresiasi sama kasih masukan sedikit untuk bacaannya. Hmm. ya, Silakan. silakan masukkan bacaannya Bapak. Bacaannya bagus ya Bunda ya, pakai cara baca mujawwad. Jadi itu termasuk kalau di kategori kecepatan ada tahqiq, itu yang tahqiq. Yang lebih cepat dari tahqiq itu ada tadwir yang seperti murotal, kemudian hadr seperti kalau orang tadarus. Nah, tadi Bunda membaca di surah Al-Qasas ayat 26, hati-hati itu sukunnya harus dibaca tafkhim Bunda. Tafkhim itu tebal, jadi tak jauh bukan tak jar, bukan jar tapi Oke, jauh. yes, Jauh. yes, yes. Ya. Jauh. Kemudian Ya. memang ada betul ada kiroat macam kiroat yang kiroat sabah kalau mungkin kita mengenalnya. Ashrom, hati-hati terbaca ashran. Jadi terbaca tarkik juga terbaca apa? Terbaca Tipis taklil, gitu ya. taklil itu di Kurang roknya tebal, di kurang tebal jadi ya. ra Oke. ya kurang tebal harusnya ro jadi ra. Memang ada bacaan seperti itu. Kemudian Kurang tadi Arab apa Pak? taklil namanya. Sorry. Oke. Ya, harusnya dibaca roknya tebal. Kemudian tadi agak saya dengar juga dibaca imalah tadi di mana tadi? Di mana tadi? Mohon maaf tadi pokoknya kebaca untuk fathah panjangnya itu kebaca E. Nah, E itu kan termasuk bacaan imalah. Kalau di kita ikut riwayat Imam Hafiz hanya ada di surah Hud
Ya, majereha itu aja. Selain itu terbaca sesuai dengan kaidahnya. Nggih. Terima kasih. Mohon maaf. Terima kasih banyak Terima Pak kasih, Pak Ustadz. Pak Guru. Saya baru kali ini masuk dengan Pak Guru. Terima kasih banyak, appreciate it. Ya, thank you. Saya nggak konsisten ya Pak ya, nggak konsisten. Nggih, mohon maaf kirim akikoh soal saya ikut turun, Bunda. Ya, Ya. terima kasih banyak. Ya, Bu. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون فلما نودي من شاطئ الوداع فلما نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون
أفصح مني لسانا فأرسله معي ردءا أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. Pak Ustadz, dikoreksi dong. Ini udah masih ada nggak? Pak Ustadznya yang mana ya namanya? Pak Iqbal. Iqbal. Pak Iqbal. Ustadz Iqbal. Oke. Siapa lagi Bu yang baca? Desmiroza, silakan Desmiroza. Habis ini aja, Ustazah. Izin habis Jabri Pak Azbi. Kenapa? Falamma ja'ahum Musa. Just a minute. Tadi apa maksud Pak Iqbal? Pak Azbi berikutnya atau gimana? Iya. Berikutnya insyaallah saya ini baca. Silakan. Iya, maaf Ibu-ibu, kita berikan kepada Pak Azbi begitu kata Pak Guru ya. Bukan. Maksudnya Bukan. tadi mohon maaf. Tadi kan dengan sebut saya. Habis ini ya Pak Ustadz gitu. Ya, siap. Ya, silakan Desmiroza dulu. Bu Desmiroza silakan. Habis ini Pak Ustadz. Silakan Desmiroza. Ya. Falamma ja'ahum Musa ayatina bayinat bayinatin qalu ma hadza illa sihrun muftarun wa ma sami'na bihadza fi abainal awwalin. Wa qala Musa rabbi a'lamu biman jaa'a bil huda min indihi wa man takunu lahu aqibatud dar innahu la yuflihul zalimun. Wa qala fir'aunu ya ayyuhal mala'u ma 'alimtu lakum min ilahin ghairi wa auqid li ya hamanu 'ala tini faj'al li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa la'alli coba la'alli attali'u ila
ilahi Musa wa inni la azunnuhu minal kadhibin. Wastakbaru huwa wa junuduhu fil ardi bighairil haqqi wa dhannu la yurja'un. Fa'akhadnahu wa junudahu fanabadnahum fil yam. Fanzur kaifa kana akibatuz zalimin. Ya, fau itu dengung. Waja'al Bu Desmiroza. Fanzur didengungin lagi. ya. Qafnya ditebalkan. Akibatu coba ulang lagi deh dari fanzur. Fanzur kaifa kana akibatu zalimin. Waja'alnahum a'immatan yad'una ilan nar. Wa yawmal qiyamati la yunsurun. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'nah. Wa yawmal qiyamati hum minal muqabuhin. Walaqad atayna Musal kitaba min ba'di ma ahlakna. Tadi salah Bu Ade ya Bu Desmiroza wa Walaqad yaumal qiyamati. Masya Allah. Bu Ade dengar nggak? Bu Ade, ya, Bu Ade iya Bu Guru. dengar nggak? Coba Ya, coba dengar. diulang lagi tadi maqbuhin ayat 42 akhir maqbuhin bukan muq ya. Coba ulang lagi dari wa yaumal qiyamati hum minal maqbuhin. Walaqad atana Musal kitaba min ba'di ma ahlaknal qurunal ula basaira linnasi wa hudaw wa rahmah. Basaira linnasi wa hudaw wa rahmatan la'allahum yatadzakkarun. Alhamdulillah bil Quran. Silakan Pak Ustadz Iqbal. Pak Ustadz Iqbal silakan sambung. Mana orangnya? Assalamualaikum Pak Ustadz Iqbal. Ustadz Iqbal tadi minta duluan tapi orangnya kemana ya? Pak Bu, mohon maaf. Satu membaca lagi masih bisa. Saya sambil tadi saya chat di grup, saya cek di obrolan tadi, mohon maaf. Ada izin sambil sebentar, izin udah pembaca lagi. Jadi boleh lanjut dulu yang lain. Oh iya, silakan Bu Murni dulu deh. Mbak Murni lagi menyimak saja, beliau kurang sehat. Oh iya, Dela silakan. Wa ma kunta bijani. Ayat 44 Bu Dela. Iya, 44. Iya benar, terus. Wa ma kunta bijani bil gharbi
wa ma kunta bijanibil gharbi idh qadayna ila Musal amra wa ma kunta minasyahidin walakinna ansha'na qurunan fatatawala alaihimul umur wa ma kunta ya Bu. Bu, dengan umur ditebalkan rohnya ya. Umur, jangan umur. Kalau umur itu sudah fatatawala alaihimul umur. Fatatawala alaihimul umur wa ma kunta sawiyan fi ahli madyana tatlu alaihim ayatina walakinna kunna mursilin. Walakinna panjang nanya. Oh iya. Ulang lagi ya Bu. Boleh. Wa ma kunta sawiyan fi ahli madyana tutlu alaihim Bukan tutat. tatlu ya wa ma kunta sawiyan fi ahli madyana tatlu alaihim ayatina walakinna kunna mursilin. Oh, ya ditebalkan setiap roh mati ya. Kalau tebalnya roh Kalau sebelum roh itu berharakat fathah atau dhammah ya ditebalkan roh matinya. walakinna kunna mursilin wa ma kunta bijanibit turi wa ma kunta bijanibit turi idh nadaina walakir rahmatam mir rabbik litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik la'allahum yatadzakkarun walaula an tusibahum musibatum bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilaina. Jangan memaksakan ya karena udah suaranya udah habis. Ulang lagi dari fayaqulu, ada yang ketinggalan tadi yang panjangnya. Fayaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Falamma ja'ahumul haqqu min indina qalu laula utiya mithla ma utiya Musa awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl qalu sihrani tazahara
وقالوا إنا بكل كافرون salah وقالوا إنا بكل كافرون قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Pak Ustadz Iqbal. Ustadz Iqbal udah siap belum? Katanya 2 pembaca atau mungkin udah Asbi yang belum membaca tadi. Asbi. Ya udah Bu Darmi aja dulu deh. Bu Dasmi. Silakan Bu Dasmi. Lupa Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِهِ هُمْ بِهِ يُؤْمِنُونَ وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّنَا إِنَّا كُنَّا مِنْ قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئات ومما رزقناهم ينفقون. Coba diulang lagi Pak. Ya, wa yadra'una bil hasanatis, langsung masuk ke sin ya Pak. Ya. Coba ulang lagi deh Pak. Ya. Wa yasra'una bil hasanatis Wayad dal ya di kolom-kolom. ويدرؤون بالحسنات السيئة ومما رزقناهم ينفقون. Ya, Kalian Pak Dasmi, maaf, tolong apanya posisinya agak diapakan dikit. Ya, dinaikin dikit nggak wajahnya. Tadi deh Pak ya. Juga Ibu Surafwasi kameranya dibetulkan Ibu, itu kameranya terbalik apa? Tidak Surafwasi ya. Bapak coba didengarin lagi ya. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, sayyi'anya itu tasdid ya Pak, diperjelas dengan sayyi'ah. Kalau sayyi'ah kayak mati jadinya ya-nya. Sayyi'ata. Coba ulang lagi deh Pak. Wa yasra'una bil. Jangan cepat-cepat ya Pak. Wayad bukan wayas, itu tadi salah baca lagi. Terima kasih Bu.
ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. Nah, jangan yunfiqun tapi yun disamarkan ke fa ya Pak. Hukumnya ikhfa hakiki jadi dengung ya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Coba ulang dari wa mimma. ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه. Pak. Jangan lang tapi ghain ya Pak. Wa idza sami'ul wa a'radu mengalir ya Pak. Coba. Wa idza sami'ul la'u a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum. Salamun alaikum la nabtaghil Jangan diseret-seret lam matinya ya Pak ya, jadi mantul kedengarannya jadi kayak qalqalah jadinya. Salamun itu juga nggak boleh tertahan karena di depannya huruf izhar. Salamun alaikum la nabtaghil jahilin. Coba ulang lagi deh Pak. Ya Bu. Salamun alaikum la nabtaghil jahilin. Iya, lamnya itu yang keseret. La nabtaghil, jangan la nabtaghil aja. Taghil, nya itu yang nggak boleh dibawa ya Pak. La nabtaghil jahilin. Salamun alaikum la nabtaghil jahilin. Ya, masih ya. La dari la aja coba ulang deh Pak. La nabtaghil jangan dilepas lamnya sebelum kita membaca gha-nya, ja-nya. La nabtaghil jahilin. La nabtaghil jahilin. Ya, yang panjangnya dua harkat jangan dilebihin ya Pak. Ya, tabi'inya cuma 2 harkat, 2 ketukan aja. Terus Pak. Inna la tahdi innaka la tahdi min ahbabaka walakin Allah. Man bukan min ya Pak. Innaka la tahdi man ahbabta wala. Yang pertama dulu Bu. Ya coba ulang lagi deh. Ini cucu ganggu jadi Bu. Dulu lama. Suruh maknya anuan dulu, megang dulu. Ini ke buku kertas Bu. Ya silakan Pak. Innaka la tahdi min Pak. Kok min lagi tuh kan min tapi man. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ya, jangan muh ya Pak. Kalau ha besar itu muh. Muhnya mulutnya ya. Jangan muh. Kalau muh itu untuk ha kecil. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Pak, masih lari ke muah. Jangan muah Pak, tapi muh. Muh.
Maju mulutnya, jangan mundurkan lagi ke belakang. Kalau dimundurin lagi ke belakang jadi muh jadinya. Salah. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Masih muah. Jangan muah Pak, tapi muh. Muh. Maju mulut, jangan mundur lagi ke belakang. Kalau mundur lagi ke belakang jadi hak kecil muah. Muh. Tadin. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Masih ya Pak, dilatih-latih ya Pak, jangan muah tadin, muah. Jangan muah, jangan pakai A gitu. Kalau muah itu pakai A, muh itu MUH. Jadi muh, jangan muah. Kalau muah itu ada A-nya tuh. Ya Bu. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Iya, udah mendingan. Terus Pak. Wa qalu inna tabi'il huda ma kanu takhattaf min ardina. Jangan diayun. Ma'aka nutakhat, jangan nutakhat. Jadi panjang jadi kedengarannya ya. Takha min akhir. Ya Bu. Ulang ya Ibu ya. Coba ulang lagi. Wa qalu inna tabi'il huda ma'aka Pelan-pelan Pak. Ma'akanu takhat. Memang agak susah gitu ya, tapi harus pelan-pelan. Jadinya bukan lencongan kalau nggak pelan. Wa qalu inna tabi'il huda ma'akanu takhattaf min ardina. Awalam numakkil lahum haraman aminan. Ya, jangan lahum ya Pak, jangan lahum. Kalau di apa tuh namanya di ayun jadi panjang hunya gitu. Lahum jannatun. Ya, wa awalam numakkil lahum haraman amina. Jangan lahum, ya, panjang jadinya kalau di ayun begitu. Kalau enggak panjang jadi jangan dipaksakan Ibu kalau enggak sanggup suaranya. Lebih Iya, baik. sampai di mana setengah baris juga boleh, jangan dipaksain. Nah, jadi kalau nafasnya disambung-sambung itu termasuk salah besar ya Pak. Ya, Bu. Ya, kalau disambung salah besar. Ya. Awalam yamakkil lahum. Pak, tepat-tepat membaca harakat. Awalam numakkil lahum. Awalam numakkil lahum haraman amina. Haraman, tak panjang rohnya ya Pak. Haraman aminan yujba. Haraman aminan. Haraman aminan yajna Yujba, bukan yajna, yujba. Pelan-pelan Pak. Haraman aminan yujba. Kenapa yujna lagi nun kan titiknya di atas Pak, itu kan di bawah. Maaf Bu, astagfirullahaladzim. Ini cucu dua. Dua namanya pada jatuh lagi dan dua Ibu. Haraman aminan yajna. Yuj, bukan ya, tapi yuj. Haraman aminan yajba ilaihi samaratu kulli syai'in rizqa. Bapak nggak konsentrasi, tapi kan itu yuj Pak, bukan ya. Udah berapa kali Bapak bacanya ya mulu, yuj ba.
Coba ulang lagi Pak, sampai benar. Ya, terima kasih Bu. Haraman aminan yujana. Yujana aja Bu. Balik lagi. Haraman aminan. Astagfirullahaladzim. Kasih tuh sebelah. Konsentrasinya. Haraman aminan yujaba ilaihi samaratu kulli syai'ir rizqa. Kulli syai'ir rizqam min ladunna walakin aktsaruhum la ya'lamun. Ya, min ladunna, panjang nanya, tadi tidak dipanjangkan. Rizqam min ladunna. Rizqam min ladunna lakin aktsarahum la ya'lamun. Wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha. Ya, Bapak lurus-lurus aja dulu ya Pak, tapi dengunya jangan ditinggal-tinggal. Wa kam ahlakna min itu dengung ya Pak, disamarkan ke ong. Min qaryatin batirat ma'ishataha. Wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha. Syataha. Ulangnya dari min qaryatin. Min qaryatin batirat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam taskum min ba'dihim illa qalila. Wa kun risin. Wa ma kana rabbuka Pak, mentasdidkan ba, jangan ada nya ya Pak. Wa ma kana rabbuka jangan rabbu, jangan mbunya itu nggak boleh ya Pak. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha. Yang dari hatta. Hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina. Wa ma kunna muhlikil. Nah, panjang Pak. Wamanya cukup 2 harkat aja, tidak lama ya. Wa ma kunna muhlikil qura. Ya, Bu. Coba ulang lagi dari Pak. Apa, Bu? Coba ulang dari wama Pak. Wa ma kunna muhlikil qura. Ya muhnya itu yang jangan muah lagi Pak, balik lagi ke muah. Bukan muah, tapi muh.
Maju mulutnya, jangan mundur lagi. Kalau mundur lagi ya jadi muh, dibacanya muh. Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Iya. Tadi Ustadz Iqbal udah siap. Silakan Bu. Udah lama. Alhamdulillah. Ayat 60 ya, Ustazah? Yes. Ya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين ويوم يناديهم فيقول أين شركاء Putus ya? Terus Oh, yang paling putus Ustaz. sinyalnya kurang baik ya. Hilang. Kayaknya di mute ya Bun. Oh iya. Di Oh, mute jadi Ustaz, Ustaz. mic-nya ketutup, nggak kedengaran. Mic. Iya. Sampai mana tadi? Oh, termute. 62. Sampai mana tadi, Ustaz? Wayau Mayuna Sudah, coba sampai mana? dari Wayau Mayuna 62 ayat 62. Bismillah. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون فأما من
تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. Alhamdulillah, terima kasih Pak Ustadz. Baca selanjutnya udah habis ya kayaknya deh. Udah habis ya? Saya belum. Saya belum, Bu. Oh iya. Bu Susrawasi belum, Bu. Ibu Imarianis ya? Iya, Iya. Ibu Irmanis, Bu. Ibu Susrawasi juga belum ya, Bu? Iya, oh ada namanya di sini. Ya, silakan Bu Oh, iya. Imarianis. Ya. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون إله غير الله يأتيكم. Mulanya jangan dari ilaman sekalian ya, man, kalau enggak ya tikum itu. Baik Bu. Ya'tikum bilailin taskununa fih afala tubsirun wa rahmatihi ja'ala lakumul laila wan nahara litaskunu fi walitabtaghu min fadli. Ulang dari litas kunu, hi-nya diperjelas ya Bu. Fihi, hi-nya tadi kayak enggak kebaca gitu. Coba ulang lagi deh. Litaskunu fi walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Iya. Min fad, tebalkan dotnya ya Bu, jangan fad. Kalau fad kayak dal yang mati ya. Walitabtaghu min fadlihi. Walitabtaghu min fadlihi
mislihi wala'allakum tashkurun. Iya, itu bisa kan. Terus Bu. Ayauma yunadihim fayaqulu aina syurakai alladzina kuntum taz'umun. Taz'umun, ainnya ya, jangan taz'umun. Taz'umun kayak amzah. Alladzina kuntum taz'umun. Wa tazang astagfirullah. Wa naza'na min kulli ummatin shahidan fakulna hatu burhanakum. Jangan bergetar ya. Kalau bergetar keterangannya orangnya tipis jadinya. Itu tebal orangnya. Oh iya. Fakulna hatu burhanakum fa'alimu annal haqq. Fa'alimu annal haqqa lillahi wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Wa dhalla anhum, jangan wa dhalla an. Nah, jadi samar kedengaran kayak amzah itu. Diperjelas lagi ainnya, tolong ditepatin baca ain di tengah-tengah tenggorokannya, makhraj hurufnya. Coba ulang lagi deh Bu. Ya. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Sudah Bu? Sudah, terus Bu. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fayabgha. Astagfirullah. Ya Bu. Min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu minal kunuz. Ya kunuz. Dari wa ataihim. Wa atainahu minal kunuz ma inna maqatihahu latanu. Inna mafatihahu, harus dibedakan antara ha kecil dan ha besar ya Bu. Kurang jelas ya Bu ya. Enggak, ha kecilnya ha besarnya hampir sama aja gitu. Kalau udah bergabung kebanyakan suka disamain inna tihahu, jangan tihahu tapi tihahu. Ha kecil di tengah tenggorokan dan ha besar di pangkal tenggorokan, jadi berbeda makhraj hurufnya. Coba ulang lagi deh. Minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu. Ya, ulangnya dari inna mafatihahu latanu bil
ulil quwwah. Ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Ya, yuhibbul. Tepatkanlah bacakan. Innallaha la yuhibbul farihin. Iya, ibu sebenarnya pasif, cuman kadang-kadang suka lupa gitu ya, H kecil, H besar kadang disamain. Sebenarnya ibu pasif bacaannya gitu. Cuman kadang-kadang kalau yang lain mungkin sebagian karena susah gitu ya membedakan antara H besar dan H kecil gitu. Kalau memang udah susah ya nggak apa-apa, tapi kalau ibu masih bisa pasif, cuman kadang-kadang suka kelewat gitu ya. Disamakan baca H besar dan H kecil. Terus, Makasih. ya terus ibu. Wabtaghi fima ataqallahu. Panjang dua-duanya. Wabtaghi fima ataqallahu darul akhirata wala tansa nasibaka minad dunya. Mana tadi? Tadarul bukan tadarul. Wala Ulang lagi deh Bu, coba ulang lagi dari wabtaghi. Wabtaghi fima ataqallahu darul akhirah. Darul akhirah. Boleh di situ doang? Nggak boleh darul, darul. Oh iya, ada. Kalau nggak dari Allah deh, Allahu darul akhirata wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallah ahsanallahu ilaika wa la tabghil fasad. Wala tabghil fasada fil ardh. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Alhamdulillah. Baca selanjutnya Bu Ardalina. Ya bukan, belum. Bu Surawasi. Bu Surawasi dulu. Iya. Qala innama utituhu ala ilmin indi. Awalam ya'lam anna allaha qad ahlaka min qablihi minal qurun. Min qablihi minal quruni man huwa ashaddu minhu quwwah. Man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aksaru jam'a. Wa
wala yus'alu an dzunubihimul mujrimun. Fakharaja ala qaumihi fi zinatih. Qala alladzina yuridunal hayatad dunya ya laita lana mislama utiya Qarun. Ya, ulang dari ma'u diteruskan Bu, sampai ayat. Ma utiya Qarunu innahu ladu hazzin azim. Kurang tebal zuanya ya. Innahu ladzu hazzin Azim ya. Innahu dari innahu ya Bu. Ya, Bu. Innahu ladzu hazzin azim. Bisa Bu? Coba sekali lagi deh Bu. Innahu ladzu hazzin azim. Ya, terus Bu. Wa qala alladzina utul ilma wailakum sawabullahi khairul liman amana wa amila sholihan wa la yulaqqaha illa sabirun. Fakhosafna bihi wa khosafna bihi. Fa bukan wa ya Bu. Fakhosafna bihi wa bidarihil ard. Fama kana lahu min yansurunahu min dunillah. Ya, slotnya ditebalkan ya Bu. Min fi'ati yang suruh ya sot ya. Susu ya. Min fi'ati yang Bu, aku minum dulu ya, bentar ya Bu. Min fi'atin yang surunahu min dunillah wa ma kana minal muntasirin. Wa asbahal ladzina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wa ika annallah wa ika annallaha yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Ya, membaca rohnya jangan bergetar ya Bu. Ya basutur rizq, jangan terlalu bergetar, jangan sutur rizq. Jangan kayak gitu ya. Ya basutur rizqa liman yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir.
tebal wa yaqdir. Liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Ya, tipis Bu, salah saya tadi. Wa yaqdir karena dia kasrah sebelum ra Iya, dimatikan. Wa yaqdir tipis. iya Lupa saya. benar. Liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Laula ammanallahu alaina la khasafa bina wa annahu la yuflihul kafirun. Tilka darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna uluwa. Lamnya tidak tasdid, yang tasdid itu wow ya Bu. Iya Bu. Tilka darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Ya, ulu itu tidak dengung ya Bu, cuman ulu tasdidnya aja, penekanan tasdidnya aja ya Bu, jangan dengung, jangan dibawa ke hidung. Wawnya baru dengung. Uluwan gitu, uluwan. Ya, ulu itu tasdid aja, tidak dengung, wawnya baru dengung. Coba ulang dari la yuri. La yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Saya panjang. Oh iya, aduh. La yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Wal akibatu lil muttaqin. Qafnya ditebalkan ya Bu. Wal akibatu lil qi ya, jangan ki ya, tipis ki. Tebal qi, tetap tebal qafnya walaupun kasrah. Ya. Wal akibatu lil muttaqin. Ya. Man jaa bil hasanati falahu khairum minha wa man jaa bis sayyiati fala yujzal ladzina amilus sayyiati illa ma kanu ya'malun. Ya. Alhamdulillah. Apa lagi ya? Udah semuanya, Mbak. Udah semuanya Mandetati. Belum Ibu, ini belum Ibu Ardalena. Ya, silakan Bu Ardalena. Innalladzi farada 'alaikal qur'ana laradduka ila ma'ad. Qur rabbi a'lamu man jaa'a bil huda wa man huwa fi dhalalim mubin. Wa ma kunta tarju an yulqa ilaikal kitabu illa rahmatan mir rabbika fala takunanna zahiran lil kafirin. Wala yasuddunaka an ayatillahi ba'da id unzilat
ilaika wad'u ila rabbik wala takunanna minal musyrikin wala tad'u ma'allahi ilahan akhar la ilaha illahu kullu syai'in halikun illa wajhah lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Am hasibal ladzina ya'maluna sayyiati an yastabiquna Ibu, nggak ada an yastabiquna, nggak pakai ta ya. An yasbiquna aja. Astagfirullah. Am hasibal ladzina ya'maluna sayyiati an yasbiquna sa'a ma yahkumun. Man kana yarju liqa'a Allahi fa inna ajalallahi la'at wa huwas sami'ul alim. Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi innallaha laghaniyun 'anil 'alamin. Sadaqallahul azim. Ya, sudah selesai semua yang ini ya, yang Tati. Balik ke Tati lagi. Iya. Iya, betul. Ya, silakan. Ya, oke. Walladzina amanu wa amilus solihati lanukaffirun. Amilus solihahnya ya jelas kecil. Walladzina amanu wa amilus solihati lanukaffirun. Ya. Walladzina amanu wa amilus solihati lanukaffirunna anhum sayyiatihim walanajziyannahum ahsanalladzi kanu walanajziyannahum ahsanalladzi kanu ya'malun wa wassaynal insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum
أرجئكم فأنبئكم بما كنتم تعملون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخل لندخلنهم في الصالحين ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين وليعلمن الله Jangan walaya laman, jadi kayak amzah yang mati ya. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبئس فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم mati ya, ada ra di situ ya. Coba ulang lagi nih. فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Ya. Untuk selanjutnya bacanya setengah halaman aja ya. Udah dekat nanti tamat gitu. وأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا
Innalladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtaghu indallah indallahi rizqa wa'buduhu washkuru lah ilaihi turja'un. Dah, Dek. Satu lagi. Satu ayat lagi deh. Wa in tukadzibu faqad kadzdzaba umamun faqad kadzdzaba umamum min qablikum wa ma rasuli illal balagul mubin. Ya, Andung masih ada, Andung? Udah nggak ada ya? Bu Erni, silakan Bu Erni. Awalam yarau kaifa yubdi'ullah awalam yarau kaifa yubdi'ullahul khalqa summa yu'iduh inna zalika 'alallahi yasir. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa badal al khalqa summallahu yunsi'un nas atal akhirah. Yunsi. Si ya lebih keras Ibu bunyinya. Trafasi maksudnya lebih banyak mengeluarkan udara dari mulut ya. Summallahu yunshi'un. Summallahu yunsi'un naslatal akhirah. Atal ya, bukan latal ya. Oh, bukan latal. Summallahu yunsi'un Jangan si tapi si'un. Summallahu yunshi'un naslatal akhirah. Kenapa lam lagi dibaca? Kalau lam itu dia nyambung ke kiri ya Bu. Kalau dia putus itu berarti alif bukan lam. Nas'a ya. Nas'a. Oh ya, kok lam. Summallahu yunshi'un atal akhirah innallaha ala kulli syai'in qadir yu'azzibu man yasha. Coba dilembutkan baca zalnya ya. Yu'azzib sekedar menempelkan ya, jangan lari ke za. Yu'azzibu man yasha wa yarhamu man yasha wa ilaihi tu'labun wa ma antum bimu'jizin. Ulang lagi Bu. Wa ma antum bimu'jizina fil ardi wala fis sama wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Wallazina kafaru bi ayatillahi wa liqa'ihi ulaika ya'isu mir rahmati wa ulaika lahum
azabun alim. Ya, dalnya aja yang akan dilatih-latih membacanya ditipisin ya Bu. Terlalu itu ya, Bu. Dilembutkan, Ya, jangan keras. ya, diulang lagi. Udah nggak apa-apa. Oh, ya. Aja gitu nanti. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه Dari ila deh Bu, dari ila coba. Oh ya. Illa an qalu qtuluhu aw harriquhu fa anjahu Allah minallah. Inna fi dzalika Bu, ulang. Minallah mana berhentinya? Minan nar, bukan oh ya minallah. minan nar. Ulang dari defa anjahullah. Fa'anjahu Allahu minan nar. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yu'minun. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yu'minun. Faqala innama ittakhadtum min dunillahi awsana mawaddata bainikum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dah wa ma'wakumun nar wa ma lakum min nasirin. Satu ayat lagi Bu. Fa'amana lahu Lut wa qala Bu. oh ya. Fa'amana lahu Lut wa qala Ya, terus Bu. wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Iya. Ya. Udah Bu, udah. Kamu Pak Atta. Terima kasih. Ya, siap. Wa wahabna lahu Ishaq wa Ya'qub wa ja'alna fi zurriyatihin وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل لتأتون الرجال ditipiskan rohnya Pak. Lata'tu coba diulang lagi. Lata'tuna rija tipiskan rohnya. Lata'tuna rijala wa taqta'una sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين قال رب انصرني على القوم المفسدين. Mande Ben udah nggak ada ya, Mande Tati? Udah nggak, sudah tidak ada. Ya. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu inna muhliku ahli hadhil qaryah inna ahlaha kanu zalimin qala inna fiha lutan qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat minal ghabirin walamma an ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim dhar'an wa qalu la takhaf wa la tahzan inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kanat minal ghabirin inna munziluna ala ahli hadhihi al-qaryati rijzan minas sama' هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Ya, Jasmi Roza sambung. Walaqad tarakna ayat bayyinatan liqaumin ya'qilun wa ila madyana akhahum Shu'aiban faqala ya qaumi ibudullaha warjul yawma Ulang dari faqala. قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم لا تعثوا في الأرض مفسدين فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا mustabsirin. Ya. Selanjutnya Ibu Murni, silakan. Bu Murni tadi nggak ada ya?
Dela. Murni ada tapi uzur karena kurang sehat jadi mengikuti Oh, aja. iya. Dela masih ada? Dela udah nggak ada ya? Pak Dasmi masih ada? Udah pada keluar? Ustadz Iqbal silakan masih bisa? Nggak ada juga. Oh iya, Oh, ada. bisa. Sesi apa Bunda sekarang Bunda? Iqbal boleh? Sampun tadi sudah. 39. Ayat ke-39. Sudah tadi. Ustaz. Sudah tadi. Oh lagi. Iya lagi. Lagi ya. Ayat Setengah halaman aja Pak Ustadz. Setengah halaman aja sampai ayat 41 aja. Oh, siap. Ayat 39 udah habis, nak. Belum. Termasuk Waqaru. 21. Iya, ayat 39 sekarang. Waqaru. 39. Akhir juz 20 akhir halaman akhir. Siap. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waqarun ya. Wa qaruna wa fir'auna wa haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ومثل الذين اتخذوا من Tidak ada wa ya. الله Oh ya. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Ya, cukup Pak. Terima kasih. Pembaca terakhir Ibu Susrawasi. Baik. Ya. Innallaha ya'lamu ma yad'una min dunihi min syai' wa huwal azizul hakim. Wa tilkal amsalu nadribuha linnas wa ma yaqiluha illal alimun. Khalaqallahu samawati wal arda bil haqq. Inna fi dzalika la ayatan lil mu'minin. Lil mu ya Bu, jangan mu ya Bu, lil mu'minin. Ya. Inna fi dzalika la ayatan lil mu'minin. Ya.
Utslu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Ya, uhi kecil coba Ibu. Apa deh kecil orang Padang. Coba lagi deh Bu. Utslu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Inna sholata tanha anil fahsai wal munkar. Anil fahsya. Coba dikeraskan lagi shinna wa anil fahsya. Inna sholata tanha anil fahsai wal munkar. Ya. Wala zikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sadaqallahul azim. Ya. Terima kasih Ibu-Ibu udah selesai satu juz kita baca pada pagi hari ini dengan membaca bersama-sama. Ibu Ardalina tolong bisa baca doa khitmil Quran karena nggak dapat bagian setengah halamannya gitu. Buka mic-nya Bu, semua buka mic aja. Ya, bisa baca doa khitmil Quran, buka mic-nya Bu. Mic-nya masih tertutup. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma jahil nasina. Kurang dapat Bu, kurang dapat, maaf. Tolong Bu. Belum bisa. Ibu Sur aja. Belum, insya Allah. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu wa atrafan nahar waj'al walhamdulillahi rabbil alamin. Selanjutnya silakan dibimbing lagi sama Ibu Neti Swati. Silakan Ibu Mande. Penutup ya Mande, Bu Zahra. Iya. Ya, baiklah. Tidak diterjemahkan, Bu Tati bisa menerjemahkan? Nggak bisa, Ibu Mari saja. Ibu Mari saja. Ibu Mari saja. Ya, Marianis. Marianis. Allah rahmati kami dengan Al-Quran. Jadikan ia pimpinan cahaya, petunjuk dan rahmat. Allah ingatkan kami apa yang terlupa. Ajarkanlah yang tak diketahui. Rezekikan kami membacanya siang dan malam, sepanjang siang dan malam. Jadikan ia penolong kami, ya Rabbal Alamin.
Baik, mandi ibu-ibu, bapak semuanya. Alhamdulillah kita udah selesai juz 20. Semoga kita selalu istiqomah dalam tadarus Al-Quran ini, terutama memperlancar bacaan ya ibu-ibu, karena udah semakin tua lidah kita mungkin semakin agak mengaku ya kan, jadi kemudian melihat kadang-kadang ya terbaca ba, na terbaca ta, a terbaca u ya kan, itu kesalahan kita. Kita memang udah diajarin Al-Quran dari kecil, tapi itu tetap aja kalau kita sendiri baca, kita tetap membaca sendiri, tetapi kalau sendiri kan ada yang keliru, mungkin tidak ada yang mengingatkan. Ini alhamdulillah kita punya pembimbing Ibu Guru Zurniati, terima kasih atas segala bimbingannya untuk mendampingi kita. Mungkin kita tutup dengan doa penutup majelis. Sebelumnya kita terima kasih. Boleh bertanya dulu saya, Bu. Saya kan baru masuk. Ini setiap hari atau hari Sabtu saja? Setiap Sabtu pagi, Bu, jam 7. Setiap hari Sabtu pagi jam 7. Setiap Sabtu pagi, ya terima kasih. Ya, jadi berarti kita cuma sekali seminggu ya, Bu ya. Ini sebetulnya ini sangat minim kita menyedekahkan waktu kita, tetapi sedikit mungkin ikhlas lebih baik daripada tidak sama sekali ya Ibu ya. Tapi kita sendiri tetap Al-Quran. Ya, Bu Tati, ya. Izinkan saya mengucapkan terima kasih kepada Pak Ustadz yang spesial hari ini sudah hadir. Alhamdulillah telah membersamai kami. Mudah-mudahan di kesempatan lain juga bisa hadir. Selalu welcome. Terima kasih Pak Ustadz. Ya, baiklah. Semoga ayat yang kita baca tadi menjadi pahala untuk menjadi obat pada jiwa yang masih kosong, masih gelisah, masih Kemudian juga kita semoga pahalanya dilimpahkan kepada orang tua yang telah mendahului kita, mertua, anak saudara, guru-guru kita yang telah mendahului kita, semoga mendapatkan pahalanya. Amin ya Rabbal Alamin. Kita tutup. Sebelum ditutup, mungkin ada sedikit pengumuman ya. Jadi kita dalam membaca Al-Quran ini kita karena yang pertama udah membaca Auzubillah dan Bismillah, kita lanjut aja. Kemudian kalau ada yang mau ditanyakan di chat room ya Ibu-Ibu. Kemudian usahakan di tempat yang sinyalnya bagus ya Ibu-Ibu, karena banyak suara yang hilang-hilang gitu ya. Untuk selanjutnya. Baik, saya tutup dengan doa kita tutup dengan doa penutup majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asr innal insana lafi khusri illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Juga tidak lupa kami ucapkan untuk Radio Gebu Minang yang telah menjadi sponsor utama kami yang selalu menyiarkan acara dari Mandah Minang Mancanegara beserta pesertanya yang juga mungkin ikut bertadarus melalui udara. Terima kasih kepada semua yang telah hadir. Silakan Mandah Neti, maaf ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Husna Yunus, kakaknya Erni Yunus, tapi usia sudah 91. Masya Allah. Alhamdulillah. Ya, dengan ibu-ibu sekalian. Semoga tetap istiqomah ya Bu, bersama-sama. Mudah-mudahan ini akan membuat kita nanti juga berkumpul di jannahnya. Amin. Amin ya Rabbal alamin. Walaupun 1 ayat, 2 ayat, asal kita ikhlas ya Ibu-ibu. Ya, baik. Banyak maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.